Ya terminamos la reparación. Están las abrazaderas que iban a reforzar la pieza para que pegue perfectamente bien. En 10 minutos le vamos a abrir el agua y después procederemos a retirar las abrazaderas. Las escarbadas y rompederas que hacemos las hacemos con un rompedor Stanley, no las hacemos a mano porque es muy tardado. Todo esto es cascajo y cemento.